Ehi, per amore di me, per amore di me Ehi, per amore di me, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me. Ehi, in fondo la curva, in fondo la curva, per favore ve lo chiedo. In fondo, fate cattare anche gli altri, fate cattare tutti. Ehi, per amore di me, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me, per amore di me. Ehi, per amore di me.